Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan ng taykan biyak ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Angie at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Bacani family ti Bagabag Nueva Vizcaya, Muega family ti Aurora Isabela, ken Lorenzo family ti Barangay Turod Purok ni Bulan Ramon Isabela from Van Muega. Shout out kada Raquel Paras, Margo, Zandra de la Cruz, Arlene Palentino, Leonora Bautista ken Nuvelin Taberna. Kakabsat ko ada June Dulay, Maricar Canta, Veronica Dulay, kanilakay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Nanay B ti Gonzaga Cagayan, Nanang Fe Artiga ti Bagong Bayan, Lalo Cagayan from Carlo and Aloha Caliva Artiga. Makablaawan ni Engineer Tyson Borge, Padawang kan Flores family from Monmon, Padawang. Elizabeth kan Rudy Madriaga iti San Manuel Isabela from Jonah Madriaga. Manang ko ani Jennifer Paragas ti Pasilang Sur, Binalonan, Pangasinan from Ina Magenda. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Kapitan Willington Roldan kan ex-Kapitan Wilson Gilopo from Homer, Alamo. Shout out kada Freddy Guyon, Maria Lourdes kan Rafi de Gracia, Maribel kan Hazel Buadilla from Victor Buadilla ti Europe. Sugitan kan Jose family dita San Juan kan Barokbok Quezon Isabela from Juliet Sugitan.
Nonan family iso da Jerry, Lyra Jane, Myra Joyce, kan Princess May Tibaska Aringay La Union from Mary Joy Cachero Nonan. Tadeo kadatal kan Balimbin family di Tailagan Isabela from Milawel Tadeo ti Jamaica. Kabsat ko ni Beverly Wangag, Mother Liway Agurin, Ijay Dagupan Tabok City kan Agnes Agurin Gabina ti Connor Apayao from Marilu Odlus. Vallejos kan Taberna family ti Vancouver, Canada. Alejo kan Rapacon family ti Santa Catalina, Ilocos Sur. Mundo kan Terrenal family ti Hong Kong. Bulda kan Mundo family ti Bangged Abra. Mundo Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra, kan amin at Taberna family ti Herona Tarlac from Leyniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Angie. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan itinagan nga Angie at taga Isabela. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel, iso ang nagbalin aliliwami iji balay, ti dumngeg kadagiti nagduduma apadas a maipatpatangatang iti channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, katsapay ko ma tamapilimat a maidrama. Agbangkag ti kang runaan at trabaho dagiti dadakkel ko. Upat kami nga agkakabsat katsyak ti inaudi. Istrikto ti inami, iso nga obligado kami at tumulong iti bangkag mi manang, nang runa na owan klase mi, wenno iti tunggal bakasyon. Dagiti kakabsat ko kat agad adal da iti kabangibang nga ili. Iso nga idinagturpusak iti elementarya, tarigagayan mo ti inak, nga iti kumapagadalan da ti pagenrola. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ita nakaturpos kan iti elementarya, kayat ko nga iti pagadalan mo't laang dagiti kakabsat mo ti pagenrolam, Angie. Anya, ngamnanang, jak kayat ijay, dito yaklatan baryo tayo nga agadal. Ay na, ijay nga rod ti kayat ko apagadalam. Total, adamot ijay dagiti kakabsat mo. Ama no maikawak to ijay nanang. Sabalin samot ngamin dagiti estudyante ijay. Anak ida ti babak nang. Apay nga idamanang mo. Dagiti kakabsat mo, naka-adjust damat. Kabailam day jay anak ko. Diyak ko makayat nanang. Saan amabalin? Ijay ka nga genrol. Uray kitaam. Kabailam day ta, Angie. Dandan din enrollment sa tinukanaw ti pag-eskulaan ni Angie, bakit? Kung nakarod nga ijay ili, ijay pagad-adalan dagiti kakabsat na. Kahit anya ti kunana ngay. Kayat nakano, adito'y kumalat takano baryo tayo ti pagadalan na. Apay ayang amin nga ipilit mo nga agadal ijay ili no di na kayat. Ni Angie ti inaudi. Kayat ko ang makaadal mo tayo tinapinta sa pagadalan ijay ili. Ipakpakitam latta nga iso ti paboritom nga anak. Iso nga daapal kan kuana dagiti kakabsat na kahit. Apay ko mga apalan da di adida. Igaad dakit iti makaadal, tapno makaturpos da, kat maadaan dan tumot iti nasaya at apanggedan. Sana kas kadata nga itilatan bangkag ti ayan ta nga inaldaw. Bala ang arod.
No manugot lakit din ni Anje, di agadal ijay ilay. Umanugot day jay. Basta imbagak, agtong palakit day. Anyamot na ni Nanang. Ipilit naman ng tikayat na nga ijayak ili nga agadal. Kayat ko kumaadituyak latan baryumi. Ngam di mo tumanugot. Imbog dagiti kakabsat ko tatalaga akayat ti agadal ijay. Ngam siya, talaga ajak kumakayat. Amangan no maikawa ak tulaang ijay. Nang runa kadagiti agpalinto akaadalak. Hamangan no pasig damot asosyal. Sana kas kanyak, nga itaakla ang agsursurong agaramat iti cellphone. Dituyak latta ko man, namjak mo't mabalin atob ngaran ti kayat ni Nanang. Anya nga tayo ti kasayaatan nga ramidag. Tinasayaat, agina na akong tani, rabiin. Baliwak tumanan a panunutan ti may papan iti dayta abanag apakaburburi-burak. Anje anak, sa dinungay ti pagadalam, anya ti desisyon mo, umadanin ti enrollment. Dito'y lata ko man baryo tayo tatang, nung saan mo't nga umanugot ni Nanang. Amumutan ni Nanang mo, no anya ti kayat na iso ti masurot, nang runak at sika ti kimot. Day tangarod ti rigat na tatang, siyak ti kimot, isa amasapol nga amin akayat na katong palak. Awan matkit di ti mapukaw kan kano padasam anak kao. Pagsaya atam ba't ti pampanunutan ti inam? At dangamin panagamak ko tatang, nang runak at nagapuak di ti baryo. Amkak nga amangan no mailidlid dingak tukit di iti dayja pagadalan. Anje? Naimbagdag iti kakabsat ko tanakirad ti pakinakam da, ngumsyak ngay. No kasta nga rod anak ko. Kasarita man na imbag ni Nanang mo. Tapno maibagam no anya talaga ti pangedeng mo. Wan tatang, kasaritak tumanan. Barang maawatan naktumot laeng. No ti amaklaeng manang Emmy, awan parikot ken kuana, tanoan niya ti madlaw na akayat ko, itulok na. Ken suportaran nakpay. Pinadas ko nga rod a kinapatang ti inak. Ngamkas iti ninamnamakon, saan nga imanugot. Iso akapilitan nga rod a nagenrolak iti pagadalan akayat ti inak asumrekak. Talaga ang naikawa akmanang tasabali dagiti estudyante no idilig iti baryomi. Saan laaday ta? At datang tangig dagiti padak nga estudyante. Kastamoten a moderno dagiti araramaten da iti pagadalan a nagenrola. Pimmay supay ti amak ko nga amangan no mailidlidingak. Tasyak, damdamok laidi ti agaramat iti cellphone. Idinto tadagiti estudyante adinanon ko iti dayja pagadalan kat nairwamdan. Gaputa nagtaod daket nga rod iti nabaknang a pamilya. Gapu iti dayta
Kinay kayat ko tinagbalin a loner. Tadyak ket nga rod makasabay ako nada iti Tagalog iti aramid da. Iti panaglabas ti sumagmamano a bulan, kinay kayat kon ti agmaymaysa. Gapot amkek nga amangan no mabuliak, tanagtao dakket nga rod iti baryo. Agingga anaamamok ni Chris manang. Padak nga estudyante iti pagadalan anagenrolak. Hi, mabalinti makitugaw? Ha? Sige, nalawa mo ti pagtugawan. Agyaman nak, wan gayam, siyak ni Chris. Ngayam sa bali lang ti section ko. Kasta ka di? Syakmat ni Angie. Nabayagan na palpaliwan ka. Kanayin niyag may maysa ka. Apay adi ka makikuyog ka dagiti kaadalam no kastoy a break time. Ay, Jack kayat. Panagriknak ngamin kat kasla maiduma kadakwada. Nang roda idinaamuan da naggapuak iti baryo. Kasla nangat nga to dalaunay ang maidilig kanyak. Apay nga minakasta ti ka panunutam. Agpapada tayo amin ditoy. Saan mo nga idadaduma ti bagim? Jack kabailan ti makigiddan kadakwada. Nang rona kat panagriknak. Kasla siyak ti pagsasaritaan da. Tunggal agdudupong da. Baybayam lang ida. Sa bagay, talaga nga dadag iti estudyante akasta ditoy. Kasta ti kababalinta. Nang runa na nagapuday ti baknang a pamilya. Kasta ka di? Wen, ngam ti kaagdanag. Manipod ita. Saan ka nagmaymaysa? Kanayin ka nakaduan. Anya? Ang nakababain mat kan ka, Chris? Okay lang. Amo ka dumtong tumot lang ti aldaw. Asaan to nakasta ti kapanunutam. Siyak ti makaamukan ka, Angie. Nanang, anya ka di ko na yung ibagayo kanyak. Kaslada parikutyo. Adda talaga anak ko. Ni manong mo. Adda nadagsa na sakit na. Iso akapilitan nga agsardan pailaang nga agadal. Anya? Kumusta nga rodo ni Manong? Masapul ang mamonitor ti doktor. Ado ti kasapulan na nga agas. Kaasimot ni Manong. Iso asika. Igaad mo ti agadal anak ko. Di mo lalaukan iti kalukwan. Panunutan nyo nga ado ti paggastusan mi kan itatang yo. Agadal kayo anaimbag. Aging ga kabailan da kayo pa'y apagadalan. Dagiti doa kakabsat mo. Nadamag ko nga damot ang nobyo da. Iso akas taunay apanang bagbagak kadakwada. Di kayag danag, Nanang. Agadala ka na imbag. Saan kayon to ang maupay kanyak? Namnamaak na ita, Angie. Oh, Angie, ape amalmalday ka. Kaslada na dagsa na parikot mo. Nakasaritak ni Nanang. Agsakit ni Manong ko. Katdakkel agatad ti mabusbos. Tapno agimbag iti sakit na. Ha? Maasyanak ka da, Nanang. Sapay nagadu kami apagad-adalan da. Angie, Madantanaga, Sapay nagadu tilangan ko iti klasik. Manipod nagnobyo ta. Ad-adon ti panaglangan ko. Ayat ko la maliklikan dagiti mangbulbuli kanyak akaadalak. Amangan numaamuan da Nanang ter aramidek. Sapay kinasaritan ak nga igaad ko kano ti agadal.
Katsak lalaukan iti kalukwan. Di kag danag. Saan damot siguro amamuan? Sapay kumaa. Mabalin ka di Chris. Manipod ita. Sardangan tapay laang ti kanayon nga agpasyar. Nang runan o da klase. Ha? Diyak kaya't maupay kanyak dagiti dadakkel ko. Nang runa kat dandanita yun ag senior high. Isa maawatan na kuma, Chris. Kunak man agad adal ka na imbag Anjay. Apay ngaya pinayaban da kaya pagadalan niya. Ha? Nagadukanumot alangan mo. Kan kanayon kano makita da ka nga dakad kadwam nga estudyante mo't laeng iti pagadalan niya. Tatang, Asino da dya lalaki, Anjay? ni Chris dayjay tatang. Nobyo. Anya? Nakinubyo ka iti day ta kinaubing mo. Pakawanan dak tatang. Ngam ikari ka sana kun nga aglangan iti klasik manipod ita. Rumbang laang, no di mo kahit apagsardangan da kang agadal. Ang bumot nga da sang-sangun tayo aparikot itaga po itinapasama ka ni manong mo. Di mo kumamatan na yunan pa iti parikot tayo anak ka. Pasensya kayo na talaga tatang. Saanan ang maulit. Igaad kun ti agadal. Ikarik day takada kayo. Angie, agawawis ti may sa barkada. Mapantayo ka no iti balay data kasangay na. Ngam, adapay klase tayo inton madamdama. Agabsent takit din. Oray dagiti ka klase ta. Agabsent da itamalam. Tapno masapsapa ka no ti jamming tayo. Ngam Chris, jak mabalin ti aglangan. Amomot a pinaayabanda ni tatang diti pagadalan. Gapu iti kanayon ko apan nag-absent idi. Iso jak kayaton a maulit pay dayjay. Oray talaang. Datalaang tawan iti no kaskasano. Agabsent ta kami na itamalam. Pasensya kan a talaga Chris. Ngam nagkari akon ajakon aglangan. Wano ag cutting classes. No kayat mo, oray si kalaangan timapan. Iso ano day tati ko nam. Talaga nagbalbaliw kan. Saan ka nakas idi akanayon nak akayat akad kadwa. Ita, saanin? Amumot ni makagapusaan ka di. Isaasapay ko matamaawatan na Chris. Da kayo latan. Ibagamlaangan kadakwada asa anak ang makasurot. Masikog ni manang kunayo, nana. Wan anak ko. Jak namnamaon ang maaramid ti may sa akabsat mo dayta. Namin ano a binagbagaak nga adaywan na payla ang tinubyo na. Tapno makaadal ang naimbag. Ngam inya alang-alang na ti amin. Anya nga ita, masikugan. Anya nga iti ko na tinakasikog kwa na, nanang. Anya nga'y kumati maibagana. Awan tagad adal dakat nga ron nga agpadpada. Anya nga'y ti pangbiag na iti kabsat mo. Sapay pada tayo umot nga awan mabalin da iti biag. Isulaang mo't tinamnamaan dagiti naganak na. Iso nga ikarkarigatan da pagad adalan. Anya nga ron ti plano ni manang ita. Kapilitan nga agsardan nga agadal. Tapno maaywanan na ti bagina. Kabayatan ti panagsikog na. Kinayat na da ita. Iso nga anusan na. Nanang, si kalaangan kan ti may sakabsat mo tinamnamaan mi kanitatang yu ang makaturpus anak ko. Iso apang nga asim ko ma,
Tadi mo tultuladan tinapasamak ka ni manang mo. Iso na pagnuman mi ka ni tatang mo, nga apaman nga ag-senior high ka, umakar ka iti pagadalan, tapno maliklikam day tanubyom. Amok nga aging ga itakat adda pa'y la relasyon nyo. Diyak kaya't abapasamakan ka tinapasamak iti kabsat mo. Iso atap no mayadayo ka iti dayja lalaki. Umakar ka iti pagadalan, apaman nga ag-senior high ka, anak ko. Awan na aramidak, no di agtungpal iti kayat dananang nga umakarak iti pagadalan, apaman nga ag-senior hayak manang Emmy. Ay ayatek ni Chris, ngam amok anaskan nga ipangpangrunak ti panagadal ko. Kat intundumtang ti aldaw nga agsarak kamin tumanen, kat talaga ada kami tinaitani iti tunggal maysa, mapasamak to dayta. Kunak na agbalinan anaanayas ti biyagmi, kalpasan dagiti napasamak kadagiti dua kakabsat kumanang, ngem dimteng manen ti maysa parikot. Nakitaray iti nobyo na ni manang ko, kat talaga anaupayan dagiti dadakkel ko. Syaklaengen ti pangnamnamaan da manang. Saan atap no syak ti mangbiag kadakwada, no di ket di da kayat a mapasarak ti rigat a napasaranda, kabayatan nga agad-adal kami kadagiti kakabsat ko. Kayat da nga agbalin to anasaysaya at ti agbalin a masakbayak. Tinungpal ko ti karik kadakwada manang. Agingga iti nagturpusakon iti senior high. Agyaman kami iti Diyos, nakaturpos kan iti senior high, anak ko. Kablaawan da ka anak ko. Agkolehiyo ka mutlaengen. Agyaman nanang, tatang. Anya nga iti kayat mo nga alaen a kurso, anak ko. Wan nga rod anak. Itapay laeng, rumbeng a makapagdesisyon kan, noon niya ta alam a kurso. Political science ko matikayat ko, tatang, nanang. Anya, political science. Ay, isa da iti kurso kayat ko nga alaem, Angie. Ha? Kayat ko a criminology ti alaem a kurso. Nasaysaya at dayjay, anak ko. Agoray ka bakit? Saan aday ti kayat na Anjay? Baybe mati kurso a kayat na ti adalan na. Ay saan? May mayat ti criminology ko naklangarudan. Mga nujak kabaalan day ta kurso, nanang. Abay ket din asaan? Nagturpos ka iti senior high a nagngangato ti gradom. Kabaalam day ta anak ko. Uray kitaam. Ada kayo matnanang? Wen, siya kunti may nagipan ka dagiti kasapulam diti boarding house mo. Kastabot ti allowance mo. Amangan ko nak no makumikom ka iti panagadal mo. Wan nga rod, nanang. Medyo narigat.
Tagid-gidan ti academics kan initial trainings mi. Kabalam day ta anak ko, di kagdanag. Ay, tapno saan kan ama istorbo iti panagadal mo. Siya kun akanayon to umay mangyag iti allowance mo. Kastamat ka dagiti kasapulam ditoy. Uray saan ka pa'y laang nga agaw-awid. Isupay abannog mo. Agyaman nanang. Kas makita ka, tado pa'y mo't dagiti abastom ditoy. Saan kan samot nga glutluto, Anje? Anya nga iti kang kanam. No awan oras kong agluto. Kompormin ati kang kanak dita. Nay, saan mo abaybay antibagim anak ko? Abangan no agsakit ka mo, no saan ka amangmangan iti husto nga oras. O kayak laang nanang, didak pagdanagan. Apay nga tangaging gaita. Kasti pa lang ti marikriknak. Sumagmamano nga aldawan nga agsaksakitak. Tiyakmot laging bagan. Kanayon nga agsakit ti tiyan ko. Dapay la uyok ko aging gaita. Tiyakmot kahit nga ibaga kadananang. Tadapay la ni Manong amatamtaming aging gaita. Diyos ko, tulong anak. Kabailak tayo ito eh. Nagrigat ngamin ti kurso ngayon paala kanyak ni nanang. Nga masapul nga ikarigatak. Diyak malipatan di imbaga na kanyak idi. Asyak laangan tinamnamaan da makaturpos. Katyak kayat ama upay da iti arapaap da kanyak. Masapul na sumrekak. Ado ti masapul nga iringkas ko di pagadalan. Kan adapay training mi ita. Ikarigatak ti sumrek. Aginanaak tulaangan kalpasan ti klasik. Sapay, kasla maulaw ka nagsakit ti ulok. Kasla pa'y kitin matalimaw daw akiti panagriknak. Anya nga tayo da iti mapaspasamak kanyak. Apayakas to iti riknak. Sa dino ti, ayan ko. Anak, nasayata nagsublin ti puot mo. Kumusta ti Riknam, anak kao? Apay, anya tinapasamak nanang. Tatang, apay nga dak ti ospital. Natalimo daw ka, kabayatan ti training yo. Iso nga intaray da ka diti ospital. Inyawag da kada kami. Iso nga imay kami adagos ka ni tatang mo. Nanang. Imbaga ti gayem mo, anabayag kaya mo nagsaksakit ka. Ngam sumsumrek kalat tayo ti pagadalan. Di mo kanumot kaya ti mapan iti doktor. Hape adi mo impakpakaam mo kada kami nagsaksakit kagayam anak kao. Diyak namin kaya taglangan iti pagadalan tatang. No adda mamis ko a lesson. Ang mga numarigatan ak tumanon. Nagidan ngamin ti academics kan training mi. Apay adi mo imbaga marigatan kagayam anak ko. Ay pakawanan nak. Taimpilit ko ti kurso akayat ko nga alaam. Diyak impagarup nga iso ti agbalin arason ti kasta mapasamaken ka. Nanang. Angie, anak ko. Ay na, dahituyan ti bagbagak edi pa ilaang bakit. Saan arumbang nga ipilit tataan yaman akayat ta iti anak ta. Lakay. Sapay la kumataag serbin dahito eleksyon kan ka. Iti kasta, saanan ang maulit ti napasamak. Ang mga noan yan to pa iti mapasamak kan ni Anjay. Pakawanan na ko malakay.
Angie, anak, pakawanan ay jaking gagara ti amin. Pakawanan ko ba? Gusto, nanang. Maawatan kayo. Kang runaan na. Mapakawan kayo. Mariknak no kasano ti panangipatagyo kanyak kas anak yo. Amin akasapula. Impayo. Kang runaan na. Siyaklaan ang tinamnamaan nyo. Iso nga ikarit, nanang. Tatang, makaturpusak. Iturpus ko ti kurso akayat mo para kanyak, nanang. Igarik na ita. Gapo itikas jay napasama kanyak manang Emmy, nariknak tinalaos a panagbabawi ni nanang, gapo iti panangipilit na kanyak iti anyaman akayat na. Nagbaliw anamin pinsan ti inak, kat manipod idin, kanayo nun adumngag kanyak no adda ibagbagak. Siyak matmanang, kas panang subalit ko iti ado a sakripisyo dagiti naganak ko, jakon binaliwan ti kurso. Kat ingka gumaak nga inring pas, iso analaos ti ragsak ni nanang ko. Ti pagsayaatan namanang, mainaig iti kurso nga inring pas ko ti trabaho kita. Kat mariknak tinalaos a panangidayaw, kan panangipanakkel kanyak dagiti dadakkel ko. Kayat ko nga ibinglay ka dagiti naayat adumdumngeg, asaan alapod ti kasasaad iti biyag ti panangtunoy iti arapaap. Amin a panubok, ibilang tayo akarit amang dagdag iti gagar tayo, amang tunoy iti amin nga arapaap tayo. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. To'y pagayam mo, Angie. Angie, pagayam ko, umunay iti amin, agyaman kami iti anus mo anang ibinglay iti padas mo, babaan iti email tayo, ferdinand.feria413@gmail.com. Mariknak ti marikriknam, nang runa no kasjay nga ipilit ti inam ti anyaman akayat na. Ngambilibak kan kapagayam ko, ta itilaksid adi mo kayat ti kurso akayat ti inam nga iturpos mo, nagtulnog kalatakan kwa na, kat talaga nga inturpos mo tinasao a kurso. May saka apagulidanan nga anak pagayam ko. Kat sapay lakuma, tamaiyaon mo itirigat ti panagbiagyo iti pamilyam, kat magunudyo kuma ti aglap-lapusanan a parabor. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan pandubo liday kan ragsak isu